Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wa ahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani. Ana abduka wa ana ala ahdika wa wa'dika mastata'tu. A'udzu bika min syarri ma sana'tu wa abu'u laka bi ni'matika alayya wa abu'u laka bi dzambi faghfirli fa innahu la yaghfirus dzunuba illa anta. Hadirin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tes, tes vokal dulu. Oh, Besti. Oh, Besti. Sehat-sehat bangki. Alhamdulillah. Namutu taeng doi iya ko to sehat, alhamdulillah. Daripada buda itu doi na to malasa. Kira-kira mo itu tapilei. Taeng doi tapi to sehat daripada mega doi na to malasa, mo itu tapilei, Besti. Iya tu makanja, Ustaz, buda itu doi na to sehat. Hadirin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu. Mana melo ni bagi beppa, melo ni manre beppa? Oh iya, ibaca bawang ni pale doa makangnge. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina azabannar. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oh iya, iya, iya. Oh iya. Iye, tabe. Pappisaui jolo, Besti, cinampa mua 10 menne. Ya. Baik, yang kami hormati, yang kami muliakan, alena tomatoatta, Ketua PKK Kabupaten, Kecamatan, kemudian Ketua BKMT, Bunda Besti kami yang saya cintai, yang saya sayangi. Saya selalu bertemu sama beliau. Sehat ki selalu. Yang kami hormati, yang kami muliakan, Pak Camat yang mewakili beliau, Pak Desa, Babin Kamtibmas, tokoh agama, tokoh masyarakat yang hadir. Tapi tidak bisa saya sebutkan ki namata siddi per siddi, nasaba micawe ni sarai. Ya. Kemudian selamat kepada BKMT Permata Desa Padang Loang. Mudah-mudahan, insya Allah, setelah kita dilantik menjadi anggota majelis taklim, pengurus majelis taklim, majelis taklim itulah yang akan mendekatkan kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya rabbal. Tabe, sesungguhnya kita yang hadir semua ini, Pak, Ibu, khusus ibu-ibu ini, alhamdulillah, tabe, Ibu. Oh, Besti. Magampang itu idi tama suruga, de' napada idi uraniwi. Iya. Jadi tabe, Pak, mawatang itu tama suruga idi, Pak. De' napada makkunrai. Yapo idi uranewe massempajang ki, Pak, massempajang tahajud ki, Pak. Mappuasa Senin Kamis ki, tapi de' na massempajang baineta, ipalu-palui ki, Pak. Iya. Massempajang ki, Pak, massempajangi baineta, Pak, de' na massempajang anakta, ibelender ki, Pak. Susah masuk surga itu laki-laki. Tapi perempuan sangat mudah masuk surga. Nah, saya lihat semua yang hadir ini wajah-wajah penghuni surga semua. Amin ya rabbal. Bercahaya semua saya lihat mukanya. Gara-gara cahaya lampu. Baik, Bunda yang saya muliakan, mudah-mudahan insya Allah duduk-duduk kita pada hari ini seperti yang disampaikan oleh Ketua BKMT Kabupaten, bahwa Baginda Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam mengatakan, barang siapa yang meninggalkan rumahnya, nigi-nigi tau ummakku nasalaiwi bolana, niatna melo illo maringkalinga nasihat agama, dia hadiri majelis taklim, apa kata Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam? Appalanna tudang-tudanna ummakku iyatu, pada yakko massempajang sunna 1000 rakaanna, alhamdulillah. Yang kedua, karena cintanya Allah Subhanahu wa Ta'ala terhadap majelis ini, Bunda, Allah panggil malaikatnya, "Hei malaikat, engka tu atakku okko Padang Loangnge, Sipulung-pulung itu maringkalinga nasehat agama. Engkau turun saksikan, wahai malaikatku, kata Allah. Malaikat turun menyaksikan duduk-duduk kita pada hari ini, lalu kemudian bermohon kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Apa permohonan malaikat? "Ya Allah, ya Tuhan kami, jangan Engkau biarkan hamba-Mu yang hadir di masjid." Masjid apa sanganna te? Oh iya. Yang hadir di Masjid Nurul Falah, ya Allah, jangan Engkau biarkan dia tinggalkan tempat duduknya sebelum Engkau ampunkan segala dosa-dosanya, ya Allah. Amin ya rabbal. Jadi njo opa tasalai tu tudangatta, Pak Ibu. Oh, Besti. Njo opa tu tasalai tu tudangatta, pura yaddampengi ni dosata okko Puang Allah Ta'ala. Masya Allah. Inilah yang menjadikan anggota majelis taklim itu. Ah, iya nih, apa kesela-sela. Aja tuh. Ya, telah cuci bang nih. Ya. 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 De tu kugessa bela, de kugessai. Abua sendiri. Baik. 10 mani menne. Kita manfaatkan ini waktu, Bunda. Abe, ternyata apa kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Ada empat wanita dirindukan oleh surganya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Masya Allah. Pak Besti, mau dirindukan oleh surga? Yang pertama kata Rasulullah, "Aqimis shalah." Parakaiwi sempajammu, pelihara itu sholat, jaga itu sholat. Iya. Oh, Ustaz, lolos na iya ko iya tu, Ustaz. Tabe, yang dimaksud dengan menjaga sholat. Tabe, kenapa sholat itu dikhususkan kepada perempuan? Maka barang siapa perempuan yang menjaga sholatnya akan dirindukan oleh surga. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengatakan seperti itu, nasaba iya tu makkunrai selalu lalai dalam tette 10 mopi napakeni sedona, napakeni bulu mata tattongkanna. Ternyata melo ilo bottingnge, tabe-tabe. Tette 12 moni wi radio ko masigi melo sempajang loro naseng, ai, bubar siseppi bottingnge. Bubar i bottingnge tette 2, iya mana nalettu okko bolana tette setengana mani 3. Nappai massempajang loro, moni wi radio untuk assara, assara si. Tania assarae masiga, Besti. Idi matengnga massempajang loro. Setengana mani 3. Ini, ini, ini. Makanya kata Rasulullah, siapa yang memelihara sholatnya, maka Allah yang akan pelihara hidupnya di dunia dan Allah akan pelihara hidupnya di akhirat. Iya. Oleh karenanya, tabe, majelis taklim yang hadir ini, jangan ki selalu lalai dalam Ustaz, be, napura naki jero mammode, Ustaz. Sebelum mode ki, Bunda Besti, majjenne memenni. Ko meloki lo bottingnge, majjenne memenni, tapi tahangi attu e. Saba iya ko massui angingnge, Bunda, de' nassa jenne. Di? Biasa iye. Jadi, apa yang menyebabkan perempuan lalai terhadap sholatnya? Karena gara-gara make up. Engka to massempajang, cule-cule mi laleng sempajanna. Iya, tabe. Majelis taklim, jangan memperlihatkan seperti ini. Aga sanga, Ustaz, apa tu sanga cule-cule di laleng sempajang? Iya. Tabe, he, massempajang, Allahu Akbar. Sakka kedoi. Bismillah. Allah. Tapi engka to massempajang mappa. Kalau kita ingin dirindukan oleh surga, akan jatuh sempajang. Pelihara sholatta, Bunda. Iya. Itulah sehingga kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, As-salatu miftahul khair. Iyatu sempajangnge, Bunda, goncinna sininna decengnge. As-salatu miftahul jannah. Insya Allah, Bunda, iyatu sempajangnge goncinna suruga. Namoto mudaniwi suruga ko idi, tapi de tabawai goncinna, joto taulle tuttama. Ada juga yang sholat massempajangi sappai dui. Naseng, Ustaz, maitta laddani je massempajang, Ustaz, sikua-kuanna je pakkalinoangngi. Engka to tu tau makkoro, naseng, ai maitta laddani je massempajang, Ustaz, sipeddi-peddi ta je. Iya ko meloki sogi, Sitti, ajjamaki. Tania tu sempajangnge pasogi tauwe. Iyatu sempajangnge, barakka'na sempajangnge, insya Allah weddingngi napabbarakka jama-jamatta Puang Allah Ta'ala. Iya. Pa engka to tu massempajang sappai dui, pegoi carana. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Kajessa ding di. Allah. Apa mulai makkatabbere sappai dui? Iya mana napaja sappa dui, mabbere selleng ni. Assalamualaikum warahmatullah. Bayang kejepale yawana sadelle. Tabe-tabe, Bunda. Di. Taparakai bammi tu sempajang, insya Allah kita akan dirindukan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iya. Jadi, yang kedua, perempuan dirindukan oleh surga karena as-siyamu Ramadan, berpuasa pada bulan Ramadan. Jadi, magampang tu makkunrai tama suruga, cukup dia sholat. Yang kedua, berpuasa pada bulan Ramadan. Bahkan sebagian ulama, iya tu makkunraie, namu de namassempajang, mengapa itu mai? Namu de namassempajang sunnah, assala tabe, massempajang wajibki, insya Allah tama toki suruga. Iya. Yang kedua, mappuasaki di bulan Ramadan, sekalipun tidak banyak puasa-puasa sunnah kita, maka itulah persyaratannya perempuan masuk ke dalam surganya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya rabbal. Jadi tabe, Bunda, berpuasa di bulan Ramadan ternyata itu menjadikan ibu-ibu dirindukan oleh surganya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Apa itu? Pada je kuangka jin na imun. Yang kedua, yang ketiga, perempuan yang dirindukan oleh surga itu karena taat zaujahu, dia taat kepada suami. Oh, Besti. Tabehe, de nawedding maloppo saddanna makkunraie loko saddanna uranewe. Oh, Besti. De nawedding maloppo saddatta, Bunda, okko lakkaitta dosa lo. Dosa lo. Apalagi ko tagerra-gerra i lakkaitta, Besti. Hei, halo, Besti. Iya tu namasiga mate lakkaitta nasaba tuli tagerra-gerra i. Ternyata menurut penelitian, tabe, Bunda. Ternyata menurut penelitian, mage na masiga matoa uranewe na makkunraie. Mage na masiga matoa uranewe naiya makkunraie, nasaba najinnai garra. Naiya tona je makkunraie ko takkala mannenna ina de siseng gaga pajana je. Pada siseng itu masih nakatintingi. Masya Allah. Apa mule tama te nappa kasi terlambat cedde mi kasi lakkainna tama bolae, Masya Allah. Assalamualaikum. Makkeda memang ni bainena, "Oh, masessa nakko." Pas nabukkai pintunna, "Eh, pole generasi ka." Iya, aga je tu. Makkeda lakkainna, "Ih, nangkalinga bali bolae." Ah, iya ko memang to. Ui. Makkeda lakkainna, "Eh, Mateni lempue, mannanna mopi. Tabe, tabe, tabe. Oh, Besti. Oh, Besti. Jaga hubungan kita kepada, ternyata di hadis yang lain, barang siapa perempuan yang senantiasa selalu menggembirakan suaminya. Bagaimana cara menggembirakan suami? Ri wettu melo'na matinro lakkainna, engkai lokko yolona lakkainna, berdandang di depan suami. Masya Allah. Tabe, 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 tabe. Meloka makkutana. Pade, tabe, pade. Biasa mo mammode ibu e yolota. Melo pilo. Oh, sering, Pak. Ih, kan. Cocok memang to mancaji kepala desa. Barang siapa perempuan yang selalu menggembirakan hati suaminya, iya ko meloi matinro lakkainna, engkai ko yolona lakkainna, berdandang di depan suami, bersolek di depan suami, bergoyang di depan suami, Masya Allah. Perempuan yang seperti ini, insya Allah, majelis taklim Patampanua, insya Allah, kalau ini kita amalkan, Bunda, ketika nanti biyaumil qiyamah, bunda-bundaku akan disuruh memilih oleh Allah pintu surga mana saja yang Bunda mau masuki. Syaratnya iya miro, cukup gembirakan hati suami. Ko meloi matinro lakkaitta, okkoki yolona lakkaitta, berdandang di depan suami. Iya tona ja idi makkunrai makkokkoewe, iyapa namammode iya ko melo elo bottingnge. Iyapa namammode elo ko paccarana. Iya kokkoe bolai. Iya lemmiro baju dasterna napake. Iyaro lagi baju dasterna siminggu na de' nangka nasessa. De' nangka namawangi. Jadi tabe, aja tasalakangi bapak e ko kakita-kita saliweng, de' kana ko, Pak. Oh, Pak. Jangan salahkan bapak-bapak, Pak Desa. Ko kakita-kita saliweng, idi matona pole, Besti. Tennaki, Pak, kue waki essoe. Makanya tabe, Bunda, apalagi sebagai anggota majelis taklim, tabe, amalkan ki ini. Iya. Insya Allah, kalau kita selalu gembirakan hati suami, na iya to mani je tu idi biasa ki massupa, nasaba, na de' matoji ulle biasa monro ko bolae. Isi manna nak-nak ji. Ya mana nai. Tapi setelah masuk menjadi anggota majelis taklim, selalu mendengarkan nasihat-nasihat agama, sedikit demi sedikit ada perubahan. Iya. Yang tadinya tuli nagarra-garra lakkainna, pajani. Iya. Tabe, Bunda, tidak boleh memperlihatkan wajah cemberut di depan suami. Ustaz, mappakere-kereng, namu mappakere-kereng. Tabe, tabe. De'gaga rumusna makkunraie nappitangngi wajah cemberutna, wajah tappa maja'na ko yolona lakkainna. Iyanatu ampai selama saya tahu ini, iya, ko pudangngi ibu e ko bolae makkaraka, he, he, pakanja-kanjaki tappamu, ah. Appanna-panna majai tappamu, hai, kusappaka ko tu passelle. Parellu, Pak. Oh, meloni maddemo ibu-ibu. Jadi tabe, Bunda, di, taatki kepada suami, taat terhadap perintah suami. Ko nasuroki lakkaitta, laksanakan. Iya, yang sesuai dengan syariat, yang sesuai dengan syariat agama. Emang, makanja je kapang, sayang, iya ko tasalai bolae, pakanja-kanjaki ro pakeammu, sayang, harus, wajib untuk dilaksanakan. Sayang, paja-pajai ni kapang lo mabbali bolae, sayang. Maksudna, lo maggosip. Harus jadi suami. Nasaba magi, kenapa kita suami ini? "Qu anfusakum wa ahlikum nara." Allah sudah berikan peringatan dalam Al-Quran, maka, jaga keluargamu dari api nerakanya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Laki-laki diberikan peringatan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itulah sehingga kita laki-laki ini mohon maaf. Iya. Iya ko engka napudakki bapakna Besti, ikutiki, wajib hukumnya untuk kita ikuti. Iya ko meloki masalama lino, makkotoparo salama akhirat. Taat zaujahu, maka dia harus taat kepada suaminya. Yang terakhir adalah menjaga kehormatan diri. Jadi tabe Bunda Besti, ketika kita ingin dirindukan oleh surganya Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka kita harus menjaga kehormatan diri kita. Yang terutama adalah menjaga penampilan kita, menjaga busana kita. Iya. Aja na melo toki macio-cio loko, iya roko televisi. Iya. Di mappake akkata i televisi, mappake akkata toki. Iya ko anggota majelis taklim ni Bunda tabe he. Iyaro baju katae, abberian ni ko bali bola. Masukna lagi anakna iro biccu-biccu e. Iya Bunda, yang tabe he, saya selalu sampaikan makkada tabe, kalau kita sudah istiqamah melaksanakan majelis taklim Bunda, jaga cara pakaian kita. Iya, insya Allah ketika kita jaga berbusana kita, berarti kita sudah menjaga kehormatan diri kita di hadapan manusia dan juga di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saya kira inilah yang saya sampaikan. Nasaba tette 3 ni pas. Marilah kita membaca doa makan. Nasaba pada melo nak itu kapang manre. Iya, onnang pada macakke je itu ya gagai weh. Iya. Di, mudah-mudahan insya Allah apa yang saya sampaikan pada hari ini insya Allah napabarakai Puang Allah Ta'ala. Saya doakan ke semua bunda-bunda bestiku yang saya cintai, yang saya sayangi, yang saya muliakan, insya Allah istiqamah ki selalu melaksanakan majelis taklim. Setiap langkah kita menuju ke tempat majelis taklim akan dihitung sebuah kebaikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mudah-mudahan acara majelis taklim kita selama kita hidup di dunia, karena kita istiqamah melaksanakan ini, Bunda, inilah yang mengantarkan kita ke dalam surganya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya Allah, amin ya Rahman, amin ya Rabbal Alamin. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Hamdan yuafi ni'amahu wa yukafi mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalalikal karim wa azimi sultanik. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma rabbana ighfir lana wa liwalidina warhamhuma kama rabbayana saghara. Wa li jami'il muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat wal ahya'i minhum wal amwat. Birahmatika ya arhamar rahimin. Ya Allah, ya Tuhan kami, jadikanlah pertemuan kami pada hari ini pertemuan yang senantiasa Engkau berkah, ya Allah, pertemuan yang Engkau selalu rahmati, ya Allah. Ya Allah, ya Tuhan kami, berikanlah kami selalu kesehatan, kekuatan, ya Allah, agar selalu taat mengabdi kepada-Mu, ya Allah. Allahumma rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Walhamdulillahi rabbil alamin. Summa assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tabe pade. Tabe po. Iya.